Ja, maannakkut immiussineq nipaalu tamarmik ajorpasinngeriarmata. Tamassi neriuppunga juullisiorluguttorsimassasusi, piffissami tulliuttumi, sapinngisamik januaari aallartippallaartinnagu. Assigiinngitsorpassuarnik allannguisoqarsinnaaneranik periarfissatsialassuaq maannakkut iserfigilaartussaassavarput. Iserfigisassarput taaguuteqarpoq PLC Ultima. Ukioq ataaseq sinnilaarpaa aallartinnerminngaanniit maannakkullu kryptop silarsuani allannguiartuaarneq illit peqataaffigisinnaasoq maannakkut tusarfigissavat. Tusarfigisassatit ilaatigut kisitsisitai imaannaanngilaarsinnaapput. Siornatigut tusartakkamik naleqqiullugit allaanerujussuugamik. Siullermilli erseqqissaatigisassara tassaavoq aningaasaqarnikkut siunnersuisinnaanermut allatigulluunniit allagartaqannginnama. Taamaallaalli maannakkut ilisimalersimasakka assigiinngitsullu ilitsersuinermut attuumassuteqartut ilissinnut apuuttussaavakka. Taamaattumik tassa taanna sillimaffigisassaq. Pingaaruteqarpoq aamma eqqaamassallugu piffissami tulliuttumi nammineerlutit aningaasanik isertitaqarsinnaanermut tunngatillugu kryptop silarsuanut iseriartuaarsinnaanissamut aqqutissatsialassuaq ajornanngitsuararsuaq peqataaffigisinnaasat maannakkut tusarfigisussaavat. Minterinermik imaqarpoq. Uanilu kisitsisit saqqummersinneqartut ilaatigut ullumikkut kisitsisit allanngortinnissaannut uanga meerinngitsukkakka aamma iserfigilaarumaarpakka. Taavalu PLCU piffissami kingullermi nalinga allanngoriartornera. Siunissamilu annertoorujussuarmik allannguinissaa aamma iserfigisussaassavarput. Taamaattumik eqqaamaqqissaaginnassavat. Ilitsersuinerinnaavoq atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut allagartaqarnermik tunuliaqutaqannginnami. Digitalimik aningaasat, tassalu digital currencies, assigiinngitsorpassuit nunatsinni nalunngilarput ullumikkullu 22.000 sinneqartuni. Taakkunani ilaasoq PLC Ultima maannakkut iserfigisussaassavarput. Piffissamilu kingullermi allannguiartornera ima annertutigiartorpoq. Nunarsuarmi allannguiartorneq ima qanitsigilernikuuvoq nunat assigiinngitsut digitalimik aningaasanik akiliisinnaanermut periarfissat aamma maannikuuaat. Taannalu maannakkut El Salvadorimi aallartereernikuuvoq. Brasilia tullinnguuttuni ilanngunnikuuvoq. Taamaalillunilu nunarsuarmi aningaasaqarnikkut aningaasarpassuit ingerlanneqartarnerannut tunngatillugu periarfissatsialassuaq aamma illit peqataaffigisinnaasat aningaasarpassuit ingerlaartarnerannut illit aamma ilinnut iluaqutaasinnaasunut aamma sunniuteqarsinnaasunullu peqataasinnaagavit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat imaannaanngissinnaavoq assigiinngitsorpassuarnimmi tunuliaqutaqarluni aallartereernikuuvoq. Ukiut arfineq-aappassaanni nunarsuarmi PLC Ultima ingerlaarnikuuvoq. Taamaalillunilu ineriartortitsineq ukiut arfineq-marluk piareersarfiusimasoq aatsaat taama pitsaatigisoq maannakkut peqataaffigilerlugu imaannaanngitsorujussuarmillu piffissami tulliuttumi allannguisoqartussaasoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. 1,5 million sinneqartugut nunarsuarput tamakkerlugu PLC Ultimamik ingerlatsilereernikuuvugut. PLC Ultimap ineriartornermini piffissap ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni aqqaneq-aappassaat suliarisartik maannakkut iluatsittoq aallarteruttorpaat, illillu aallartilaarnermi aamma tassa peqataasinnaakuttorputit. Nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamaapput. Taakku saniatigut nunarsuarmi aatsaat taama ataqatigiittumik pisisartutut uagutsinnut ataqatigiitsigisumik ingerlatsisoqarnera. Pisortarisallu saqqummilaartuaannaavinnera ullut tamarluinnaasa assigiinngitsunik saqqummiisarnera allakkatigut Telegram atorlugu imaluunniit Telegramimi voice note tassa nipi atorlugu oqaluttuartarnera piffissami tulliuttuni peqataaffigisinnaanissaanut periarfissatsialassuuvoq. Schweizimi aallartinnikuuvoq 2016-imi. Taamaattumik ukiut arfineq-aappassaat maannakkut aallarteruttorpoq. Piffissallu ingerlanerani allanngoriartorneq ima imaannaanngitsigisussaavoq. Suliffeqarfiup pisortaanera tassaavoq Alex Reinhardt. Ukiuni taakkunani amerlasuuni kryptop silarsuaani maannakkut ukiorpassuanngortuni sunniuteqarnerpaani inuit qulit akornanni inissisimasuut kryptop silarsuaani. Tunuliaqutarivai aningaasaqarnikkut, suliffeqarfimmiikkullu allatigullu ineriartornikkut, assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarsimanini. Ilinniagaqarsimaneralu assigiinngitsorpassuartigut taakku iluanaarutaasumik ingerlatsilersimaneranut tunngaviliisuunikuupput. Ukiullu arfinillit kingulliit sinnilaarlugit ingerlatsinermi inuppassuit ikiornikuuai aningaasaqarnikkut imminut napatinnissaat aqqutissiuunikuullugu. Assigiinngitsorpassuarnik saqqummersinneqartartuni, soorlu qanittukkut saqqummerpoq, nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqartuni aningaasaqarneq CEO-mi saqqaani saqqummersinneqarnikuuvoq Alex Reinhardt kiinaa. Tassa taamaalilluni nunarsuatsinni ilisimaneqariartorneq aatsaat aallarteruttortoq aamma illit peqataaffigisinnaagukku. Ukioq manna. Januariminngaanniit oktober ilanngullugu suliffeqarfiup aningaasat kaffiiartitai 1 milliard euro sinnerarput. Taakkunanngalu 1 milliard euroninngaanniit 700 millionit atuisunut tamanut uterteqqinneqarnikuupput assigiinngitsutigut iliuuseqartarnermik akissarsiassaattut. Aammalu piffissami tulliuttumi anguniakkat imaannaanngitsorujussuit suliffeqarfiup uuma peqataaffigineqarsinnaasut nunatsinnilu peqataasut amerliartuleruttorneranni. Piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarnissaat anguniarneqarpoq. Taakkulu angussagunikkit atuisut 10 millionit sinnersinnaanissaat piffissami tulliuttumi anguniakkat ilaat. PLC Ultima ingerlatai. Tassalu pissuseqatigiit ataqatigiissut kalaallisut taamatut taasinnaasagut imaluunniit økosystemia. Ima ataqatigiitsigigut. Layer 1-imik blockchaineqarpoq. Tassa annerusumik allanik sunnerneqarsimanngitsumik nammineerluni blockchainimik ineriartortinneqarsimasumik Litecoin blockchainianinngaanniit ilaarsilluni. Taassuma periusia tigoriarlugu PLC Ultima nammineerluni ineriartortinnikuuaa. Piffissami tulliuttumi ukiup tulliani Tron blockchainianut assingusumik aamma ineriartortitseqqinnissaq pilersaarutinik ilanngutereernikuuvoq. Maannakkorpiarlu nunatsinni tamatta peqataaffigisinnaasarput Mastercardip akuerisaaffiani imaattumik tamatta peqalersinnaavugut. Taannalu PLC debit cardimik taaguuteqarpoq. Kryptonik immersinnaavoq aningaasallu pingaarutillit soorlu assersuutigiinnarlugu tuluit punniat, Amerikkarmiut dollariat, Europami euro aamma yen, yuanillu aningaasat taakkua uunga ikineqarsinnaapput. Kryptomilu isertitat assigiinngitsut PLCU, PLCU Classic, PLCU X allallu, soorlu Bitcoin, Ethereum allallu pingaarutillit tamarmik uunga ikiorarneqarsinnaapput pisiniarfimmilu atuinnariaavoq taamaasilluni. Piffissami tulliuttumi qanittukkut aallartittussat ilagivaat Platin Hero. Platin Hero tassaaginnarpoq nunarsuarmi ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaanermut periarfissatsialassuaq. Ataatsimoorluta katersuiniarnitsinni tapiissuteqanngiisimasagut assigiinngitsut ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaavagut. Anguniakkat assigiinngitsunik katersiniartoqarsinnaasarpoq soorlu nunatsinni kræfti akiorniarlugu ukiut tamaasa katersuiniarneq ingerlanneqartarpoq. Platin Deal nunarsuaq tamakkerlugu maannakkut siammarsaleruttorpoq. Europami maannakkut piffissami tulliuttumi aallartereersut ilagivaat Platin Deal. Aamma Dubaimi nunanilu allani. Maannakkullu PLCU memberip ataani nammineerluta bankeqalersimasugut imaattumik korteqartuusugut periarfissaqarpugut Platin Deal atussallugu. Korteqanngikkaluarluni aamma aallartittoqarsinnaalluni. Taassuma iluaniilluni aningaasat piffissami tulliuttumi atornianngikkallakkit tassunga ikeriarlugit ukiut ataatsip tamaasa ingerlanerani tamaasa uterteqattaarneqarsinnaapput. Taakku saniatigut exchange piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Tassaavorlu exchange tamakkiisumik assigiinngitsorpassuarnik paarlaasseqatigiittarfik soorlu Bitcoinininngaanniit Ethereumimut imaluunniit killormut maannakkut aallartereernikuuvoq PLCU Classic, PLCU X-inngorlugu paarlanneqarsinnaavoq. Qaammatini tulliuttuni sivisuallaarunnaarpasippoq PLCU Travel aallartinnissaanut. Tamatta PLCU-mi ingerlatsisuusugut isertaaterput atorlugu iserluta aningaasarpassuit sipaarsinnaavugut PLCU Travel atorlugu angalasalerutta. Piffissallu ingerlanerani cashbackerlugit tamaasa aningaasartuutigisimasavut uterteqqinneqarsinnaapput. Cashbacki immikkut nammineerluni PLCU-p iluani periarfissaqarpoq. Biilitaartoqarsinnaavoq ukiup ataatsip ingerlanerani biilit nalinga tamaat utertillugu. Maannakkut taanna Dubaimi ingerlanneqarpoq Tysklandimilu. Europami nunanut allanut siammarteqqinneqartussaavoq. Maannakkorpiaq Dubaimi angerlarsimaffittaarsinnaavutit ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa utertillugit. Maannakkut nunatsinninngaanniit atorsinnaasarput tassaavoq gavekortimik pisilluni, tassa pisissutissamik nalilimmik pisilluni. Ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa aamma uterteqqissinnaallugit aamma illit peqataasinnaaguttorputit. Maannakkut tusarfigisassat annerusumik illit ulluinnarni atortakkat mobiili atorlugu nammineerlutit PLCUX-inik sanaartorsinnaanerit, tassalu minterisinnaanerit maannakkut tusarfigisussanngorpat. Minterineq minerinermut assingulaarsinnaavoq. Assigiinngissutaali tassaaginnarpoq, pisariaqartitat tassaaginnarpoq illit nammineerlutit mobiili. Minerissagaanni qarasaasiaq sakkortooqaq, qarasaasiarpassuit assigiinngitsut atorlugit Bitcoininik minerisoqarsinnaavoq. Maannakkullu imminut akilersinnaajunnaarnikuuvoq qarasaasiarpassuit assigiinngitsut pigineqartussaammata. Aallarteqqaarneraninngaanniit sanaartorusaartoq. Bitcoininik nammineerluni sanaartorneq ingerlanneqarnikuuvoq. Maannakkut PLCUX-inik illit nammineerlutit mobiilit atorlugu nammineq sanaartorsinnaanerit, minterisinnaanerit maannakkut tusarfigisussanngorpat. Minterigaangatta maannakkut minterineq ingerlapparput mobiilerput atorlugu. Appit marluk atorpakka. Siullertut PLC Ultima Farm, aammalu PLC Ultima Wallet. Taakkua marluk ataqatigiissinnerat iluatsikkaangami, suna tamarmi ajornanngitsuararsuanngortarpoq. Qaammatillu tamaasa aamma illit periarfissaqarputit smartphonit atorlugu. Androidiusinnaavoq, iPhoneusinnaavoq, allalluunniit tamakku. Internetsimut attaveqarsinnaasut, appinik atuisinnaasut, tamaavimmik atorsinnaapput. Maannakkorpiaq piffissami killilimmi minterisinnaanermut sukkassuseq qaffasippilussuuvoq. Tassali 54 procentimik sukkassuseqarpoq qaammatit tamaasa utertittakkagut. Assersuut 1000 kroner ikisimagukkit minterummut. Minterummut akuersissummik pisisimaguit 1000 kronerimik immerlugu. Taava qaammat ataaseq qaangiuppat 54 procenti utertittussaavat. Ukiullu ataatsip ingerlanerani 12-riarlugu taanna utertinneqartussaavoq. Imaappoq. Siullertut suliassat. PLCUX-inik pissarsissaatit. PLCUX-inik pissarsiguit minterut pisiarissavat. Aappaattut tassa taanna iliuusissat. Minterutip akuersissutaa pigilerukku smart contractinik pilersitsisinnaanerit piffissap ingerlanerani qaammammut ataasiarlutit tigusisaqattaarsinnaanngussaatit ukiup ataatsip iluitsup ingerlanerani. Smart contractit mobiilimi appip iluani ikiorneqarsinnaapput assigiinngitsorpassuit, tassa inuit amerlasoorujussuit nunarsuatsinniittut ullut tamarluinnaasa aningaasanik tigusaqartarnertik qulakkeernikuuaat ilaasa arlalipassuariarlutik. Taamaalilluni walletsinnut illit nammineerlutit mobiilernut nammineq sanaatit nakkartartussaapput. Aningaasaliornut mobiilerniittumut. Aningaasat tigussaasuunngilaq kisianni digitaliuvoq. Ukiullu ataatsip ingerlanerani ikisimasatit taakku tamaavisa 1000 kroner ikisimagukku 1000 kroner ukioq ataaseq qaangiuppat uterteqqittussaavoq, tassalu unfreeze. Qeritinneqartarpoq ukiup ataatsip ingerlanerani. Qerititsinerullu iluanaarutissartaa tassaaginnarpoq qaammatikkuutaartumik maannakkorpiaq qaammatip naanissaata tungaanut 54 procentia uterteqattaarsinnaavat. Taamaaliornikkullu periarfissat assigiinngitsut ajoqutaasinnaasut iluanaarutaasinnaasullu oqimaaqatigiissaaqqissaartussaavatit illit nammineerlutit taanna iliuusissaraat. Qujanaqutaalik uaniippoq. Piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni ilaatigullu aamma eqqaaneqartariaqarpoq ukiuni pingasuni PLCUX-ip nalinga qaffasissusaa aalajangerneqarnikuuvoq. Tassalu stabilinngorlugu, aalajaatsunngorlugu 100.000 dollarimik inissinneqarnikuuvoq. Taamaalilluni kryptop silarsuani periuseq qummullu ammullu ingerlaarneq uani annerusumik takunavianngilat. Ullormiit ullormut nikilaaminernerit taamaallaat malugisinnaavatit. Qaammatillu tamarluinnaasa aningaasanik tigusisinnaanerit taakkulu aningaasat periarfissaqarputit illit nammineq aalajangiissallugu qanoq atorusunnerlugu. Ullumikkullu decembarip 31-ata tungaanut qaammatit pingasut ingerlanerinnaani minterummut aningaasartuutitit aningaasallu nammineerlutit sanaartukkatit oqimaaqatigiinnerat qaammatit pingasut ingerlaneranni qaangerneqarsinnaavoq. Imaappoq minterup pisiarigukku ulikkaarlugulu immerukku qaammatit pingasut ingerlanerinnaani taakku tamaavisa aningaasartai uterterissavatit qaammatillu qulingiluani tulliuttuni sinneqartoorutit tamarmik aallartikkumaarput. Minterineq sukkasoorujussuarmik piffissami tulliuttumi decembarip 31-ata tungaanut 54 procentimiippoq. Taannalu sukkassuseq marloriaammik immersinnaassusaa illit maannakkut iluaqutissarnik piffissami tulliuttumi aningaasanik sanaartorusaarsinnaavutit. Atorfissaqartitatit tassa marluinnaapput. Appit marluk smartphoneilu. Smartphonep iluani ikkutassat tassaaginnarput Ultima Wallet aammalu Ultima Farm, taakkulu attavilernerat piffissami tulliuttumi ikioqatigiinnikkut inissinneqartussaavoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi qulakkiissavat nammineerlutit PLCUX-inik sanaartorsinnaanerit. Tassa PLCUX-it aningaasaaginnarpoq soorlu qallunaat aningaasaat koruunimik taaguuteqarpoq, Europami euro atorneqarpoq, kryptop silarsuaani PLCUX-i aningaasaavoq digitalinngorlugu pissarsiarineqarsinnaasoq, illillu aamma taanna nammineerlutit sanaartorsinnaavat. Pisiarisinnaasat minterinermut akuersissutit assigiinngitsunik immersinnaassuseqarput. Immersinnaassusaa apeqqutaalluni akii inississorneqarnikuupput. Akikinnerpaaq 110 euroqarpoq. 110 eurominngaanniillu qummut annertusiartuinnavippoq immersinnaassusaa apeqqutaaginnarluni, illillu nammineq aalajangertussaavatit sorleq atorusunnerlugu. Uani kisitsisit saqqummiunneqartut Max Loadimik allaqqasut. Uuma Max Loadia maannakkut to-miippoq. Tassa 200 euro missaani immersinnaavoq. Uuma Max Loadia maannakkut 0,001-imiippoq. Tassalu 1000 euro missaani immersinnaavoq. Uuma to-miippoq, 0,02. Tassa imaappoq 2000 euro missaani immersinnaavoq. Ukua kisitsisit maannakkut marloriaatinngoqqanerannut attuumassuteqartut nalinginnaasumik una 0,001-iinnaassagaluarpoq. Assersuutitullu aamma taasinnaasarput una 0,001-iinnaassagaluarpoq. Maannakkut qaffasissuseq immersinnaassusaa marloriaataavoq. Tassa 1100 euromik pisigaanni tassa 1000 euro missaani immersinnaavoq. Nuannequtaalu basic minteri pisiarigaanni 1100 euro minterisinnaanermut akuersissut akileraanni saniatigut akeqanngitsumik PNC debitkorti. Plastikkiunngilaq, savimineeraasanngooq. Taanna nunatsinni aamma atorsinnaakkuterpoq Mastercardip akuerisaaffiani. Mastercarditullu piginnaasaqarpoq. Taamaalilluni nunatsinni bankini, Grønlandsbankip aammalu BankNordicip periarfissiissutaaninngaanniit pitsaanerujussuuvoq. Nammineerluni taanna misissuataarneqarsinnaavoq. Immersinnaassusaalu aamma annertuneruvoq, aamma tigusisinnaaneq aningaasanik tigusisarfinni annertunerujussuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi periarfissaqaleriaruit misissuataaruk illit taamaattut atorsinnaanerlu. 2000 euromillu taanna immersinnaatillugu qaammatit tamaasa 500 imaluunniit 1100 euro sinnilaarlugu utertittartussaavatit. Tassa imaappoq qaammatit pingasut ingerlaneranni aningaasartuutitit tamarluinnaasa ikisatit ilanngullugu qaammatit pingasut qaangiuppata tamaasa utertereertussaavatit. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq aningaasat ikineqartut, qeritinneqartut, ukiup ataatsip ingerlaneranni tamaasa uterteqqittussaavatit PLCUX-inngorlugu. Taamaattumik piffissami tulliuttumi PLCUX-ip nalinga allanngorarujussuartussaanngimmat ataavartumik tassunga inissinneqarnikuuvoq 100.000 dollarimik inissinneqarluni. Taamaattumik annaasassaq annikittuaraasoq piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni. Iliuusissatit imaaginnarput. Siullertut linkimik nassinneqartussaavutit. Uanga saqqummiinermut nassiussut saaffigissavatit linkia pissarsiariumallugu. Taannalu linki atorlugu akeqanngitsumik aallartissinnaavutit. Taamaalaarlutit piffissami tulliuttumi aalajangissavat PLCUX-inik sorlernik imaluunniit minterimik sorlermik pisinnissat nammineq aalajangiinnartussaavat. Taakku saniatigut PLCUX-inik sanaartornissamut appit marluk illit nammineerlutit pruanaarniliarisinni tassa atuisutut taaguutigilersimasat atorlugu tamarmik attavilersortussaammata. Taakku attavilersornissaat ilitsersuut kingusinnerusukkut unnugu ingerlanerani saqqummerumaarpara tuluttut taanna saqqummiineruvoq apeqqutissaqarussi piffissami tulliuttumi aperisinnaakuttuussaasi. Taakku saniatigut nunarsuarmi periarfissarpassuit aatsaat taama pitsaatigisut peqataaffigilersinnaavatit atuisutut pruanaarni. Atuisutut nammineerluta sanasimasarput assigiinngitsorpassuarnik matuersaatit atorsinnaavarput. Cashback program peqataaffigilersinnaavat. PLCU-t periarfissiissutaa bankeqarsinnaanermut nunarsuaq tamakkerlugu bankit assigiinngitsorpassuit, dollarit, eurot, yenit, tuluit punniit, kryptot silarsuaani, kryptot pingaarnerit amerlanerpaat. Tassami ikisinnaapput. Piffissami tulliuttumi angalasinnaanermut periarfissaq aamma peqataaffigilersinnaavat isertaatit ataaseq atuinnarlugu. Taakku saniatigut ilinnut tunniunneqartussaassapput annerusumik tuluttut ingerlanneqartartut aamma kalaallisut piffissami tulliuttumi ingerlattalerumaakkamut tassalu aningaasaqarnikkut ingerlatsisinnaanermut ilitsersuunneqarneq. Ilitsersuunneqarneq akeqanngitsumik ilinnut tunniunneqarumaarpoq. Taakku saniatigut qutsisinnaanermut imatullu ingerlatsisinnaanermut uunga silarsuarmi iseriartuaarnissannut aamma ilitsersorneqarsinnaanerit periarfissanik aamma ilaajumaarpoq. Kingullertullu Ataatsimoorfiusoq tassaasoq pisisartut ataatsimoorfiat aatsaat taama pitsaatigisoq uanga peqataaffigivara. Maannakkut tusakkat illit nammineerlutit aalajangertussaavat ilinnut tulluartuunersoq. Imaattariaqanngilaq kryptop silarsuani ukiuni kingullerni misilittagaqareersimanerit aamma nutaavilluinnarnik aallartittoqarsinnaavoq. Misilittagaqareersimaguit ilinnut iluaqutaaginnartussaavoq, nunatsinni Bitcoinilerisoqarnikuuvoq, nunatsinni Crowdonelerisoqarnikuuvoq, nunatsinni Zeniqip imaluunniit Safirip ingerlanerani assigiinngitsorpassuarnik ingerlatsisoqarnikuuvoq, CFX-inik ingerlatsisoqarnikuuvoq, allarpassuarnik ingerlatsisoqarnikuuvoq, una periarfissanut ilaaginnarpoq. Ingerlassimasarnullu allanik naleqqiullugu misissorluariarukku ilinnut qanoq iluaqutissartaqarnera takujumaarpat. Eqqaamaannassavat ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut ilitsersuinermut allagartaqannginnama. Taamaallaat maannakkut ilisimalersimasakka ilissinnut ingerlateqqiinnarpakka. Maannakkut tusarnaaravit qujaffigeriarlutit piffissami tulliuttumi neriuppunga aamma suleqataalerumaartutit. Qujanarlu malinnaagassi.